Okay guys, welcome back to my channel. Brian here. Hope you guys are doing okay. Today is a big day because I'm finally going to be reacting to a brand new series for me. I know it's been out for several weeks now, but I just finally got the time to react to it, and I know some of you have been waiting for me to react to this, so thank you so much for being so patient. Today we're going to be reacting to Never Let Me Go episode number 1. This will be the first time me reacting to the actors being in the series together. I know they were in Fish Upon a Sky, but I did not have the time to react to that, so this is the time. I'm very excited. Guys, thank you so much for being here, and thank you for your time. Before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start. So here's the rich one. They look wealthy. No? For what? เนี่ยป้าเขาบอกว่าเขาจะมาถึงตั้งนานแล้วไงป้าติดคุยกับแรงหล่อจากมาเก๊าอยู่ป้าบอกว่าเดี๋ยวแสงจะรีบตามมาหนึ่งไปเล่นเปียโนให้แม่ฟังดีกว่านะแม่ไม่ได้ฟังหนึ่งเล่นเปียโนมานานแล้วนะแต่เพลงที่หนึ่งฝึกหนึ่งก็อยากให้ป้าฟังด้วยดิอ้าวแล้วไม่อยากให้แม่ฟังหรอนี่แม่งอนแล้วนะเนี่ยโอ้ยแม่อยากงอนเลยถ้าป้าเข้ามาไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งไม่ได้ฟังชินละเข้าใจว่างานมันสำคัญกว่าหนึ่งเข้าใจอ่ะก็ดีแล้วนะลูกรู้ไหมป้าเขาจะได้สบายใจ Happy birthday Oh, that's sweet. Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไหนป้าบอก I was gonna say he set you up. Okay. Because he said อธิษฐานด้วยนะขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยมีเวลาให้หนึ่งเยอะๆแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะทำไมมาขอให้ป้าทำไมไม่ขอให้ตัวเอง Right, I was just gonna say it's for dad. จะเอาอะไรอีก Oof. This is gonna be so tragic. โตแล้วนะ18แล้วสนใจอยากจะมาช่วยดูแลกิจการของป้าไหมช่วยดูแลโรงแรมเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นการฝึกงานอีกอย่างหนึ่งภาษาเราก็ได้ภาษาจีนก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้คุยกับลูกค้าได้สบายมากเลยผมเพิ่งอยู่ม.6 เองอะไม่เร็วไปหรอป้าไม่เร็วไปหรอกสมัยนี้นะเราต้องสร้างตัวตั้งแต่เด็กที่ป้าทำเอาไว้เนี่ยก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มาดูแลแทนป้า Pressure. เป็นลูกคนเดียวของป้านะแล้วก็เป็นความหวังของป้าด้วย He's getting the sense. มีอะไรจะให้ลูกนะคะ But he may not be. And he is really young ของขวัญมาให้หนึ่งด้วย to be given that much responsibility, but he's heading that way. Just that. อ่านว่าอะไรอ่ะแปลออกไหมหวยอีแปลว่าหนึ่งเดียวป้าอยากจะให้สร้อยเส้นนี้ไว้กับหนึ่งเพื่อให้หนึ่งได้รู้ว่าหนึ่งเดียวก็คือหนึ่งคนเดียวเท่านั้นที่จะดูแลเกียรติตระกูลเมธีต่อจากป้าหนึ่งเดียวที่ป้าไว้ใจหนึ่งเดียวที่ป้าหวังว่าจะเก่งเด็ดขาดเข้มแข็งแล้วก็ดูแลทุกอย่างต่อจากป้าป้าฝากความหวังไว้ที่หนึ่งได้ใช่ไหมลูก A lot to ask from an 18-year-old. ผมจะพยายามครับ Good answer.
Is this that scene? Are we doing it this early? I don't think I'm ready for this. Okay, maybe not. Okay. ป้าว่ามันคงจะไม่เหมาะนะแต่หนึ่งอยากให้ป้าไปนะถ้าหนึ่งอยากให้ป้าไปอ่ะป้าไปให้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนล้อชื่อป้าไม่รู้เลยนะ Why do I feel like it is that scene? อยากให้ไปคุยกันอยู่สองคนหรือแม่ไปแล้วเนี่ย Maybe not. I don't know. I already forgot the trailer. ไม่ต้องเราก็ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละผมเดียวนะครอบครัวเราอ่ะจะขาดคนเรียนใจดีอย่างตัวเองนะใช่ไหม Okay, maybe not. Ah! It is that scene! No. That's so tragic. This is early. Having your father die on your 18th birthday, I can't even imagine. Wow, that is quite an opening. Yeah, this is gonna be a good one. Holy shit. Oh, I recognize him. Never let me go. Okay. Good start so far. Really good start. A month later. The first few weeks of losing a parent is some of the toughest time anybody has ever gone through. It's like I lost my dad when I was 14, so not in the same way, but days were just a blur. ต้องเป็นห่วงแม่เราเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีถึงป้าไม่อยู่แล้วแต่เราสองคนแม่ลูกก็จะดูแลทุกอย่างแทนป้าได้หนึ่งจำไว้นะวันหนึ่งเมื่อลูกพร้อมลูกจะขึ้นมาดูแลทุกอย่างของที่นี่
ดูแลทุกอย่างของตระกูลเหมือนที่ป้าเคยทำ which หนึ่ง means เป็นความหวังเดียวของเกียรติตระกูลเมธีแล้วนะ you might be the new target. I wonder what the motive was of that murder. ครับแม่ That's what happens when you are in such a powerful position that you become a target. I love Mom she presents us this really powerful woman. She carries herself with so much grace and class, and her outfits are stunning. คุณแม่คะไม่ทราบว่าตอนนี้คดีความโอ๊คมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมคะ ตอนนี้ดิฉันยังให้ข้อมูลไม่ได้ค่ะเพราะว่าตำรวจเกรงว่าจะมีผลต่อรูปคดีแต่ว่าคดีก็คืบหน้าไปบ้างค่ะ และจริงหรือเปล่าคะที่มีคนบอกว่าเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่ Does อง she ของผลประโยชน์ธุรกิจ not want an attorney speak for herself ถ้าอย่างนั้น on her behalf? รบกวนคุณนักข่าวช่วยแจ้งด้วยนะคะว่าธุรกิจใต้ดินนั้นคือธุรกิจอะไรขัดแย้งผลประโยชน์ทางไหนเพราะดิฉันเองก็อยากจะทราบเหมือนกันค่ะ จะได้มีประโยชน์ต่อการสืบสวนได้ไงคะถ้าคุณนักข่าวมีข้อมูลช่วยส่งให้ตำรวจด้วยนะคะ เราต้องการความช่วยเหลือค่ะ แล้วในเรื่องของการรับช่วงต่อธุรกิจครับ ใครจะเกิดเป็น CEO ต่อจากพิภพครับช่วยต่อเลยได้ไหมครับ I am. ดิฉันธัญญาเกียรติตระกูลเมธี It's your new เพื่อ CEO, มารับตำแหน่งกรรมการ That's right, girl. ของทุกบริษัทใน conglomerate. แทนคุณพิภพเองค่ะ And that is on period. Okay. Doesn't seem to be happy about that announcement. Meanwhile, his bone structures are so good. Such a complete 180 of their lifestyles, you know. He's over here fishing and, you know, by the beach, living a much simpler life, and I don't know, I love it. Excuse me, sir. May I ask some questions, please? Can I ask some questions, please? Due to the current situation, what is your opinion of the concern of the shareholders that the revenue and profit may decline after the president is gone? Okay, that's a loaded question for an 18-year-old, but let's see. I'm not worried about this issue. Our businesses aren't dictated by one person, and we're using the same operational teams and employees as before. So, yes, I'm absolutely sure that we're going to be fine. Thank you. And the new Miss Universe. Oh my god, I am very impressed by it. He's very eloquent, and he's he very impressive. His English is very fluent, so he's very intelligent, very eloquent, very graceful, and really quick to respond with such a depth of understanding and knowledge of their business operation, considering that he's only 18. So I think he cares enough about his family's business that he understands that there's different components, and it is not just dictated by one particular entity. It's especially because their business is not just one, but it seems to be a conglomerate. So he exhibits such a deep understanding of their business operation and the different layers of it at such a young age, you know. And also, I think his parents did a great job of exposing him at an early age to their business and their business dealings and who does what and which team does what. It looks like he's a very well-rounded young businessman. I think he is well poised to take over the CEO position
like his mom said, whenever he's ready. I'm very impressed by this young gentleman. He seems like a nice person and a very hardworking too. คนอย่างมึงอ่ะแม่งเป็นใต้ผมเลยแน่ๆวะ ออกเลยเหี้ยอะไรกูยังไม่มีเงินเลยสักบาทเนี่ย Oh, he doesn't have ซื้ the อมอเตอร์ money. ไซค์ต้องคิดหนักเลยมึงคิดว่าถ้าเกิดกูมีเงินกูจะเอามาซื้อเรือเหรอวะ I love his ชีวิต voice. แม่งไม่มีความหวังเลยเลย There's ถ้า no ไม่ hope ตายแม่ง here. ก็ไม่รวยหรอกชีวิตกูนะอยู่ที่นี่แม่งก็ไม่มีอนาคตหรอก เฮ้ยเดี๋ยวก็จบม .6 แล้วมึงคิดยังอ่ะว่าทำอะไรต่อเรียนป่ะวะหรือว่าทำงานแต่กูเดาว่าคนอย่างมึงอ่ะแม่งเรียนต่อแน่ Why กู not? ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่เห็นว่ากูทำอะไรเป็นบ้างอะนอกจากเนี่ยจับปลาเล่นกีฬาแล้วก็ไอ้พวกงานใช้กำลังอะ ๆเชี่ยมึงก็ต้องฝันหน่อยดิวะกูว่าคุณสมบัติแบบมึงอ่ะสักวันมันก็ต้องมีประโยชน์บ้างแหละ Oh, that's the bodyguard or the driver, right? They know each other. พ่อ Dad. Wait. ทำไมในห้องนี้ คุณจะเข้าห้องนี้ไม่ได้ หรือว่าห้องนี้สำหรับประธานนักเรียนคนเดียว ได้สิครับ อุปกรณ์ทั้งหมดในห้องเนี้ยก็เป็นชื่อพ่อมันทั้งนั้นนะ Oh. อาคารเนี้ยก็เป็นชื่อของตระกูลมันเลยไม่ใช่เหรอ อีกอย่างอ่ะ ก็คุณเป็นนักเรียนนี่ก็ต้องใส่ใจในทุกคนร่วมถึงร่วมเอามาคิดดูก่อนก็ได้ แล้วก็ถ้าสงสัยหรือว่ามีคำถามก็ส่งไปได้เลยงั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะอ๋ออย่าลืมเข้าเรียนนะครับนักเรียน ไม่งั้นประธานนักเรียนจะจดชื่อนะครับ ไปก่อนนะ เจอกัน At least there's one person that isn't teasing him and is actually taking the time to get to know him. Such a big house. คุณธัญญาครับนี่ป้าลูกชายผมที่เคยเล่าให้ฟังนะครับป้านี่คุณธัญญาเจ้านายพ่อ สวัสดีครับ I love his voice. It's so deep. ป้าเขากำลังจะขึ้นม .6 นะครับผมก็เลยให้เขาย้ายไปอยู่กรุงเทพซะเลย จะได้เตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยด้วย แต่ว่าผมอาจจะขอรบกวนคุณธัญญาสัก2 สัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวหาโรงเรียนให้เจ้าปาล์มได้แล้วผมจะย้ายเขาไปอยู่หอแทนครับ จะลำบากทำไมล่ะชานนท์ห้องที่นี่ก็มีเหลือเยอะ Oh, that's nice of ให้ปาล์ม her. พักอยู่ที่นี่ด้วยกันนะส่วนเรื่องโรงเรียนเนี่ยนะให้ปาล์มอะเรียนโรงเรียนเดียวกับหนึ่งเดียวก็ดีแล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันคุยกับผอ.ได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก Damn, she's so influential and powerful. She can do that. เกรงใจทำไมชานนท์เราก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะเธอทำงานให้กับพี่พงษ์มาตั้งนานปาล์มอยากเรียนอะไรไหมจ๊ะเห็นพ่อเธอเล่าว่าเธอเก่งกีฬานี่ผิดกับหนึ่งเดียวเลยนะคนนั้นเรื่องกีฬาเนี่ยเขาไม่เก่งเลย เขาถนัดเรื่องวิชาการ คุยเรื่องผมนะครับ อาจจะลูกนี่ชานนท์น่ะเขาพาลูกเขามาให้แม่รู้จัก ดูครับนี่ปาล์มลูกชายผมนะครับปาล์มนี่คุณหนึ่งเดียวลูกชายคุณธัญญา สวัสดีครับ I'm obsessed with his voice. Can I hear him talk more? ปาล์มเนี่ยเขาจะมาพักอยู่ที่นี่กับเรา มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน And he is so good looking too. They're both cute. But his facial features, my goodness. I love that their first meeting is with their parents by their sides. Look at them go. Okay, definitely do not sneak up on him like that.
Oh. He is so handsome. I can't get over his face. So he likes to keep to himself.มึงตามมาทำไมเปล่าครับเปล่าอะไรก็เห็นชัดๆอยู่ว่าตามมานี่ไปเล่นบาสกับเพื่อนอ่ะมีเพื่อนเลยนี่ไม่เป็นไร Is he jealous? ไม่เป็นไรก็ไปได้แล้วพวกมึงเนี่ยเขาเข้ากันหน่อยนะเว้ย100เดียวเยอะเนี่ยเดี๋ยวแม่มันก็ส่งคนไปยิงพวกมึงหรอกมึงด้วย Oh my god. 'Reminds me of Bad Buddy a little bit ไป there. งานศพพ่อมันด้วยไปดิพ่อกูมีเรื่องจะคุยกับแม่มันคุยอะไรวะก็น่าจะเรื่องแบบที่ดินน่ะพ่อกูทำสัญญาที่ดินกับแม่มันไว้จะฟ้องร้องอะไรอ่ะแล้วมึงอยากตามด้วย He said he wasn't following you. เมียไปแบบนี้มาอันตรายนะครับคุณหนูมึงเรียกกูว่าคุณหนูเท่ากับกูเป็นเจ้านายมึงแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่ง Huh? เฮียผมว่าจะลงไปดูไอ้โรงแรมเรือเซนที่กระบี่นะช่วงนี้มันน่าโลผมว่าเราน่าจะเน้นพวกเรื่องคุมคอสหรือไม่ก็รับจัดเลี้ยงให้มันมากขึ้น ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่ดูแลทุกอย่างแล้ว กิจก็ไปดูแลบ่อนเลอเบสที่ชายแดนกว่า I don't trust him กิจนี้เนี่ยกิจน่าจะถนัดกว่า เฮียบ่อนมันส่งใครไปดูก็ได้ ไก่ก็ไก่มีแต่พวกขี้พนันพี่แกล้งผมเหรอยังไงพี่ก็ควรจะแบ่งคืนโรงแรมมาให้ผมดูบ้างถ้าไม่กระบี่ก็หัวหินหรือภูเก็ตก็ได้นี่มันธุรกิจครอบครัวนะพี่มันไม่ใช่ของพี่คนเดียวแล้วอีกอย่างนะโทษนะพี่เป็นสะพ้ายพี่มาตัวเปล่าพี่จะเอาทุกอย่างไปแบบนี้ไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะในเมื่อพี่พบก็ระบุชัดเจนแล้วว่าให้พี่เป็นคนดูแล Right. You tell him, girl. And who's the CEO now? ครอบครัวแล้วก็ส่งต่อให้Neungdiao Right. And he can't take คน that. นอกที่ไม่มีสิทธิ์ก็ไม่เกี่ยว Ooh. นอก พี่ว่า You heard her. พี่ใจดีมากเลย ผมย้ำอีกครั้งนะผมไม่ถนัดธุรกิจบ่อนไปหาคนอื่นทำแล้วกัน งั้นก็ไม่มีอะไรให้เธอทำแล้วล่ะ Mm. แต่ถ้าเธออยากทำเนี่ย พี่ก็รบกวนให้กิจช่วยถนัดหน่อย เรียนรู้ให้มากขึ้น โชว์ความสามารถหน่อย แล้วเดี๋ยวพี่จะเป็นคนคอยดูเอง ถ้าเกิดว่าไม่รอดจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ได้ I wonder if he has anything to รอ do ดูแล้วกัน with the murder of her husband. ที่มันจะไม่รอด ประกาศเป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับนักเรียนทุกคนที่คุณพ่อมาถึงแล้วรบกวนนักเรียนครับพ่อมาลงทะเบียนที่หอ Oh, how sad. 5 นาทีกิจกรรมคุณพ่อจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนักเรียนที่ฝากคุณพ่อมาแล้วนั่งรวมกับคุณพ่อที่แถวนั่งด้านหน้าได้เลยส่วนนักเรียนที่คุณพ่อไม่สามารถมาได้รบกวนนั่งรวมกันด้านหลังของเราครับ That's depressing. Pobrecito. Let's sneak out. คุณรู้จะไปไหนครับมึงตามกูมาทำไมมึงเป็นเบ้เหรอเมียไปแบบนี้มาอันตรายนะครับคุณหนูผมว่าอยากมึงเรียกกูว่าคุณหนูเท่ากับกูเป็นเจ้านายมึงแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูคุณหนูอย่าดื้อสิครับกูไม่ได้ดื้อกูทำนี่มันตั้งนานได้หรอก่อนรู้จักมึงแล้ว
แล้วมึงมายุ่งอะไรชีวิตกูครับมึงกลับไปได้แล้วแล้วมึงห้ามบอกใครนะ Where's he trying to go though? ถ้าผมไปด้วยครับผมสัญญาผมจะไม่บอกใครแต่ผมปล่อยให้คนอื่นไปคนเดียวไม่ได้มึงจะไปก็ไปแต่มึงคุมปากไว้ด้วยนะ Clearly you've never done this before. He looks super sheltered. Catch him. I know, right? He's so, come on. You can easily, you could have done it without any help.ป้ามึงว่าทุกอย่างมันจะลงตัวกันเกินไปไหมพ่อกูโดนยิงไม่นานลุงนนท์ก็พามันเข้าบ้านบอกว่าจะมาสอบที่กรุงเทพทั้งที่โรงเรียนเปิดเทอมไปแล้วแม่กูส่งมึงมาดูกูใช่ไหมใช่ครับ Oh. พ่อผมกับวันเสาร์ไม่ค่อยมาดูแลผมครับ กูกับมึงก็เหมือนกันอยู่นะเป็นหุ่นเชิดของพ่อสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำบอกให้เป็นอะไรก็ต้องเป็นเราสองคนคงไม่มีวันได้ใช้ชีวิตของตัวเองปากบอกไว้ใจอยากให้กูเป็นอย่างอยากให้ขึ้นมาดูแลทุกอย่างแต่ส่งคนมาดูแลเนี่ยนะนี่แหละที่เขาเรียกว่าไว้ใจแต่ว่าคุณธัญญาถ้ารักคุณผมมากนะครับ Right. หรือว่าถ้าคุณกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายคุณหนู Understandably. แล้วมึงทำได้มึงดูแลกูได้เหรอเด็กชาวเลจับปลาไปวันๆอยู่ๆต้องมาปกป้องคุณหนูแบบกูมึงทำได้ มันเป็นหน้าที่ของผม ผมก็ต้องทำให้ได้ครับ กูไม่ได้อยากได้บริการกูอยากได้เพื่อนอยากได้คนคุยกับกูอยากได้คนไปไหนมาไหนกับกูมึงบอกว่าจะทำตามคำสั่งกูมึงเป็นเพื่อนกูได้ปะ Sure. ตั้งแต่พี่พงษ์ตายฉันก็ไม่สบายใจรู้สึกเป็นห่วงอย่างเดียวยังไงก็ไม่รู้ฉันอยากหาใครสักคนมาดูแลเขาอยู่ใกล้ชิดเขาตลอดเวลาทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนตอนนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เธอช่วยฉันได้ไหมชาญเธอเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจที่สุดแล้วเอาครับโลสดๆจากทะเลเลยครับโลละ320มีอะไรหรือเปล่าพ่อทำไมถึงมาผมที่นี่เลยอ่ะ กูมารับมึงไปอยู่กรุงเทพกูมีงานให้มึงทำ งานแล้วพ่อ มึงต้องไปดูแลลูกเจ้านายกูหน้าที่ของมึงก็คือการดูแลคุณหนึ่งเดียวถ้าไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเป็นอันขาด แล้วชีวิตผมที่นี่พ่อไหนจะเรื่องงานเรื่องเรียนอ่ะ เรื่องนั้นมึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูจัดการให้มึงเองแต่ยังไงมึงก็ต้องไปกับกูเพราะเขามีพระคุณกับกูและกับมึงมากๆด้วยเอาเป็นว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีมึงจนมาถึงทุกวันเนี่ยมึงเตรียมตัวให้ดีแล้วกันเพราะงานเนี้ยมึงอาจจะต้องทำไปทั้งชีวิตมึงเลย That is a lot to ask from him too. มึงเป็นเพื่อนกูได้ไหม
He just wants a friend. He doesn't need a bodyguard. ถ้ามันเป็นความต้องการผมก็จะเป็นเพื่อนให้คุณหนูครับ That's how it all starts. กูจะมาสมัครเป็นอาสาเล่นเปียโนที่เนี่ยมึงกลับไปก่อนก็ได้นะ มาเต้นให้กำลังใจเพื่อนกันหน่อยดีกว่า Uh-oh. จะเริ่มฝึกภาษาจีนเนี่ยต้องเริ่มจากการจำคำศัพท์ก่อนนะชื่อช็อปเปอร์ ชิบะ กูพูดกูมึงหน่อยได้ไหม ตามสบายไว้ ฟังเพลงอะไรอยู่ฟังเลยได้ไหม นี่มึงสังเกตกูด้วยเหรอนึกว่าสนใจแต่แม็กกี้ Okay, so that was the first episode of Never Let Me Go. I have to say, I am very impressed. We're off to a good start. This is my first time reacting to Pond and Phuwin in a series together. Like I mentioned, I did not get a chance to watch Fish Upon a Sky. But based on this first episode, first of all, they can act and their chemistry is really good. When it comes to their characters, Palm and Neungdiao, they clearly come from different socio-economic backgrounds. Neungdiao being very wealthy and he seems to be sheltered. He tends to keep to himself, plays piano, and really doesn't have a lot of friends. While on the other hand, we have Palm, who didn't come from a well-off family and leads more of a humble lifestyle. Doesn't have a lot of money, but seems to be more sociable and is more interested in participating in sports activities and interacting with new people. And their paths finally crossed shortly after Neungdiao's dad was tragically murdered on Neungdiao's 18th birthday. So Palm was essentially hired by Neungdiao's mom to be Neungdiao's bodyguard. But it wasn't very long until Neungdiao realized that his mom has hired Palm to be his bodyguard. But Neungdiao doesn't want a bodyguard. He actually wanted a friend. He wanted a friend to accompany him when he wants to go places. He wanted a friend who he could talk to. So Palm eventually agreed to be Neungdiao's friend because he probably realized that what Neungdiao was asking, which was to have somebody with him the entire time, was essentially what Neungdiao's mom wanted anyway, you know, to have somebody be with Neungdiao at all times, at home or at school. So I think that might be the reason why Palm just went along with Neungdiao's request, because it was essentially the same role, just different titles. And I think it's really interesting that even though Neungdiao and Palm are very different in many ways, but they also have a lot of similarities. They seem to be around the same age and they seem to be both raised well by their parents, and they're also obedient, especially when it comes to their father's requests. And they're both being asked to take on huge responsibilities all of a sudden. One being asked to eventually take over the family empire and protect all their assets, while the other one is being asked to protect that person, which could turn into a lifelong job according to Palm's dad. So for a couple of 18-year-olds, that's a lot to ask. They have a lot on their plates. And also their newfound roles seem to be far from what they were initially expecting. Neungdiao was probably expecting to start getting involved in their family business by running small errands for their hotel and essentially performing internship tasks, which I think he might have thought might be too soon. He even asked his dad, like, you know, don't you think it's a little too soon? But his dad thought that he could handle it because he's multilingual and, you know, his dad just trusted him performing those tasks. So that's what Neungdiao was initially thinking he was going to do shortly after he graduates. And then on the other hand, we have Palm, who really didn't seem to have a clear career path after he graduates from high school. Although he did acknowledge that wherever he was and whatever he was doing wasn't going to bring him financial stability or financial success. He knew that he needed to do something else, but really didn't understand which steps to take, which is understandable, you know. I mean, he is still in high school. It would be great, but it's not realistic to expect an 18-year-old to
have a long-term career path. So understandably, he's still kind of up in the air, wasn't quite sure what he was going to do after high school. So both were expecting something else than they ended up getting. Not only that they're taking on these new roles that ask a lot from them, but they also have to all of a sudden adjust to each other's differences, because now they're in the same household together. Now they're going to be accompanying one another everywhere. So new roles, new responsibilities, and having to adjust to one another. Again, for a couple of 18-year-olds, that is a lot to ask, but they seem to be carrying themselves relatively well considering the current situations that they're in. So now that they've agreed to be friends, I'm interested to see how that's going to change the way they interact with each other, and more importantly, I am very excited to see and find out how they'll eventually fall for one another. Moving on to the other characters in the series, Ben seems to be very friendly. He seems to be the only person that Neungdiao tolerates at school. So part of me is wondering if Neungdiao is feeling or is going to feel some type of way towards Ben in the upcoming episodes, or even vice versa, if Ben is gonna feel some type of way towards Neungdiao. I don't know, but that's just something that's playing in my head that it's a possibility. But I guess we'll find out and see. And then Chopper seems to be friendly towards, at least in the next episode, he seems to be friendly towards Palm. I definitely need to see more of Chopper to get a better sense of his character and his motives. So I don't know where he fits in the grand scheme of things. I'm sure they'll show more of him, so I'll have a better idea of how I feel about him. And then we have Uncle Kit, who seems very sketchy and does not seem to be happy that his sister-in-law, Neungdiao's mom, who he considers as an outsider, is the one running the show, calling the shots, and being appointed as the chief executive officer after, I assume, his brother passed away. And he's giving me Scar vibes from The Lion King. Like, he craves power that he can never have, and he strikes me as somebody who is willing to go to great lengths just to achieve the power that he craves, whatever it takes. And I really wouldn't be surprised if he's the person behind the brutal murder of Neungdiao's dad. I just don't trust him. I really don't. Who I do trust is Neungdiao's mom. I think she is such a powerful woman who takes charge and is willing to take on anyone who gets in her way. But on the same token, she is also such a caring and nurturing and loving mother who will do whatever it takes to protect her son. I think ever since her husband was brutally murdered in front of her and her son on her son's 18th birthday, I think the safety of her son has become her top priority. She just embodies the perfect leader for me. She's strong, she's smart, she's stern, she's assertive, she's strategic, she's tough, she's protective, but loving and kind at the same time. All that rolled into one classy woman. I think she's just pretty badass. Might be my favorite character so far. Overall, I think this is one of the stronger first episodes I've seen in recent months. It was a well-balanced first episode, and I hope that they are able to maintain this momentum, because the way it drew me in and held on to me the entire episode, it doesn't always happen, but once in a while I'll react to a BL series very first episode, and it does this. Grab my attention from the early start and then just kept me interested the entire episode. Again, I hope they are able to maintain this momentum because it's off to a great start. I cannot wait to see episode 2 and the rest of the series like you guys. So anyway, as always, thank you so much for being here and thank you for your time. Before you go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, I will see you later.